Ekta kuri dibo. Ako ya, bishi thanks, thank. Khan bi sabi to he. Iman sundor sundor he ase. Yate dukan te ekta bi saman ekta bi phela. Wholesale. Oh, bahar te potabo. Oh, jaga kote? Etu Meluri. Hello, town te jai ase de, new market te. Mas lobole jai ase. Mas loi kena, sukai kena, rakhi kena, khabole ase de. Tate jai ase to, etu para log kuribo de. Kuli dibi bhai. Etu chawal ase, chawal la dukan ase, hoile bi moi nalobo. Etu mota la chawal. Etu ase. Mota la chawal bisari ase to. Na. Maiki, maiki, maiki hi ase de etu. Sob maiki. Dimapur te eman ena bhal bhal pai de etu maiki la juta khan na. Church te lagabole. Owner de etu ase. Hi, hello kobi. Hi, hi, hello. Etu ase. Etu ase de. Mota la chawal bisari asile nai. Te eman bhal bhal rakhe tai da. Purana dos ase. Chukuri time pra yate loi loi kena etia bi etu ase. Ena ase de. Etu Hong Kong la inside te ase de. Phale aishe. Etu ase de. Hi. Hello, kobi. Hello. Didi aina ase sabi de. Ami la dukan ase etu. Etu ase tai la shop te etu ase. Mota la chapal bisari ase moikhan. Etu ase tai la shop to. Bishi bhal manu ase. Enaka smart hobo lage. Didi ke apni khan sob support kuribi de. Didi Insta page na ki page te video dale apni? Ha? Insta te na Facebook te na YouTube? YouTube te ase. YouTube te. YouTube te. Sob support kuribi de didi. Aru apni ID la naam ki ase? Ha? ID la CNZ Jami. Thik ase, moi bi ekta kuri dibo. Ako ya, bishi thanks, thank you. Ena ase de. Na bishi humble ase. Na, dukan kura manu khan toh ena humble kuribo lage. Kotha hinsa pra manu khan pra bi khushi pai na, ena khan na. Moi video bana time te tai pra ni moikhan ke invite kuri ase. Etu karne moi tai logote, aya, iman bhal ase de. Lo. Bishi bhal manu ase toh, chokora toh na. Toh tai la dukan toh etu ase. Etu ase de, ahibi de, tai la dukan toh bishi snacker khan bi eman bhal bhal ase, he sabi toh he. Snacker khan bi eman bhal bhal ase, he sabi toh he. Eman bhal bhal ase de he. He. Sabi, moi koi dise. Oh, aya, thank you so much, brother. Etu ase. Kohima te thaka manu khan, aro Mokokchung te thaka manu khan, Wokha te thaka manu khan, yate ahi kena loi dibi de. Etu ase, eman bhal bhal. Mota la juta khan bi eman sundor sundor ase toh he, sabi toh he. Mota la juta khan bi eman sundor sundor ase. Aro bacha khan la chapal, sneaker khan bi eman bhal bhal ase he, sabi toh he. Eman sundor sundor. Aro etu eman bhal ase nohoi etu he. Wow. Sabi na he. Wow, eman bhal ase. Chokra khan laga he sabi toh sneaker toh eman sundor sundor ase. Aya. Wow, eman sundor sundor ase de. He, he. Chapal khan bi sabi toh he. Eman sundor sundor he ase. Yate dukan te ekta bi saman ekta bi phela laga nai de. Na, eman sundor sundor ase, eman bhal para sizing kuri kena ase, sabi na he, eman sundor ase de, ahi kena loi dibi de, de, bye. Ahibi didi la kotha mani kena apni khan bi aina shopping kuribi. Oi to. Didi ke bishi koina support kuribi. Okay. Okay, thank you. Etu ase de, maiki la shoes khan, heels khan, eman bhal bhal sabi toh he. Wow. Wholesale la dukan ase. Ahi kena lobi de, etu owner khan de dukan ase. He, he. Na? Hello, kobi. Hello. Yate bi ase. Sob etu khan ase de, etu. Aru etu next week te bi etu kuri dibo. Wholesale ase de, yate toh wholesale te ase. Etu apni khan para location koishele moi apni khan ke kobo, etu karne moi kobole ase, kobo, etu karne apni khan para moi ke kobi de. Cho, etu ase, etu ase de. Wokha te thaka manu khan, Kohima te thaka manu khan, Mokokchung, Zunheboto thaka manu khan, yate ahi kena wholesale lobi de. He, eman sundor sundor he. Ha? P6 na? Shop P6 ase koi ase. Etu ase. L Shop Store na. Etu shop number B6 ase. Etu ase de he. Etu ase de. Etu ase de he. Phale para hat. Moi etu jaga toh etu Hong Kong side te na etu Jack and Jill na. Jack and Jill la opposite te ase. To tate para ahishe hoile yate pabo. Etu karne na. So, eman bhal bhal ase de he. Sabi toh, wow, eman sundor sundor ase he. Dikho he, sabi toh he. Khushi paishe na, khushi pa nai apni khan he, sabi toh he. Ahibi de. Ahi kena loi dibi de. Bishi ekdum sosta para di ase koi ase. Wholesale toh na. Hoi na nohoi? Wholesale toh bishi. Aro retail bi di ase tai khan na. Khali wholesale hi nohoi de. Wholesale dukan khan toh kunba khan toh retail nade toh. Hoile bi tai khan toh ek piece hoile bi eni de. Adha bi de. Adha bi bhangi kena de de tai khan. Etu karne ahi kena visit kuribi de. Etu sabi de he. Eman sundor he, sundor sundor ase de. Mota la chapal yate paishe. Yate sabo de. Etu ase. Mota la chapal. Etu bi biya nai. Shopkeeper de etu ase. Hello, Gobi. Hello. Hello. Ase mota la sneaker khan na, eman sundor sundor ase. Apni la shop tu ki asile? Shopper Complex, shop number B7 ase. Etu ase de he. Etu laga, etu next etu ase de he. Ahi kena visit kuribi, tai bi wholesale ase, wholesale dukan ase, tai bi wholesale dukan ase de, etu karne ahi kena lobi, che, ahi kena lobi de. Wholesale bi di ase na? To kobi na, kotha kobi na, manu khan. Hoi, hoi, diye, diye, customer diye. Dam ase. 500 dibo koi ase, tai 500 te nadiye. Etu khan toh 500 para loi la. Brand la ase. Original nohoi aro. Dimapur te thaka manu khan toh tai ke sob jani kena thakibo. 600, 600 para loi ase. Apni khan toh ki etu ase de. Ahi kena loi dibi, tai la dukan te bi eman sundor sundor khan hi ase, eman bhal bhal khan saman khan ase. Thik ase, tai para bi ami la channel te subscribe kuri dise. Thank you de, kokai de. Bishi thanks ase de. Free tu nohoi, net pura thakai hoile bi eku nohoi. Modot kuri ekta ekta ke kuribo lage na. Oi to, oi to. Etu khan ase de, etu he. Etu ase de he. He, sabi to he. Heels khan, maiki la na, juta heel khan, eman notun notun ahi kena ase de he. He, sabi na he. Wow, etu bi eman bhal ase he. Moi to bishi khushi paise he. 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 Eman sundor ase de he. Etu eman bhal ase he. Wow, eman sundor ase. Etu khan ase de. He, etu sabi na he. Eman sundor sundor rakhi sabi to. He. Wow, eman sundor ase. Ahi kena tai la shop te visit kuribi de. Family khan, aro etu toh Zara la ase toh, he. Eman kunba manu khan toh heels eman nalage na, khata laga khan toh etu khan bi ase. Eni na, eni lagibo de, etu khan ase de, he, he. Eman Zara khan hi ase yate toh, he. Aro etu bi eman sundor ase, he. Eman sundor ase etu bi, he. Wow, etu ase. He. Cho, etu khan bi ase, etu khan bi ase, etu khan bi ase. Etu khan bi ase. Takhan la shop laga toh New Style Shoe. Aro shop number B9. Etu ase. Tai la shop number te etu ase. Apni khan para confuse hoise hoile etu ophale ki asile, Jack and Jill na? Jack and Jill opposite ephale para ahishe le yate ahibo. To etu ase aro owner te etu ase aro oh tate moi age te dikhai nishina etu khan ase de, etu karne yate to wholesale dukan ase. Etu karne mota la shoe khan bi ase, sneaker khan bi ase. Aro maiki la sneaker khan bi ase, cho. Eman sundur sundur khan ase. Ahi kena loi dibi de. Aro wholesale ase, tai khan retail bi di ase. Aro wholesale la dam bi sasta para di ase koi ase na? Na, hoi na nohoi? Sasta ase nohoi? Wholesale aro etu opor te aro bishi sasta na? Bishi. Aro video sai kena ahile offer ase. Hoi, hoi. Enaka ase de. Etu karne ahi kena sai dibi de. Cho. Malik khan bi eman bhal bhal manu khan hi ase. Aru de, ahi kena visit kuri dibi de, morom kuri kena moi la side para na, ahi kena visit kuri dibi de. Cho. Cho. Wow, aru etu to kunba manu maiki la chapel khan, bacha la chapel khan na, lobole mon hoishile, yate ahi kena wholesale bi di ase. Yate ahi kena loi dibi de he. Wow, eman sundur sundur khan hi ase. Sabi to he. He, kiman size lagi ase apni khan pabo de, yate sob pabo de he. Bishi eman bhal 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 ase de he, he. He, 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 he. Sabi na, sabi na, sabi na he. Eman sundur sundur hi ase. Aro ephale bi na ase, aro sabi de, baby la chapel khan sabi de. Etu khan toh kiman size laga hobo? Etu khan toh XL, 2L na? XL, one half. One half, XL, 2 years, 3 years khan laga bi ase he. Eman sundur sundur khan ase sabi na he. Wow, moi maiki thakishe hoile na etu khan toh lobole thaka ase. Maiki nai. Wow, apni khan bi sabi na, sundur nohoi. Etu sabi na he. Ahi kena loi dibi de, morom kuri kena. Aro etu de eman cute, eman bhal ase. Wow, ye sabi de. Aiya, eman bhal bhal ase de he. Sabi na he. Yate napa laga eku saman nai de. Apni khan para yate nahishe hoile loss hobo de he. Dusra dukan te najai kena na, bacha la juta lobole mon hoishe hoile, yate ahi kena visit kuri dibi de. Aro owner de etu ase. Cho, etu ase de. Wholesale para di ase. Aro retail bi di ase koi ase. Che. Wholesale aro tate para bi bishi komti dibo koi ase. Wholesale laga dam bi na. Owner to etu ase. Tai la shop nam to ki ase apni kobi to? Eku nohoi. Yate na, yate ami age te dikhai nishina etu na, etu laga opposite thik etu ase. Etu karne confuse khabole eku nai. Ene yate apni khan yate visit kuri kena ahishe hoile sob yate pabo de etu. Etu karne apni khan morom kuri kena ahi kena visit kuri dibi de he. Etu khan bi ase he. Sabi na he. Wow, etu khan toh mota la juta khan la dukan ase de etu khan toh de. Wow, sabi na. Wow, eman sundur sundur sabi na he. Eman bhal para decoration kuri kena ase sabi na he. Wow, sabi na, sabi na, sabi na, sabi na he. Aya, chokora khan la sneaker khan toh na he. Ki lagi ase sob pabo de he. Apni khan he. Etu apni khan showroom te jabole eku kam nai de. Showroom te jabole eku kam nai. Fix dukan te na showroom te jabole eku kam nai de. Apni khan de. To ahi kena visit kuri dibi. Showroom para ki pai ase sob pabo de yate de. Sob pabo de. To karne apni khan para ahi kena visit kuri dibi de. Etu khan sabi na he. Etu khan to showroom te to bishi dam hobo to. Aro yate to ki kobo, discount bi hobo na bhai na? Discount bi hobo. Cho sabi na he. Aya, showroom na jabo lage apni khan na. Che. Eman sundur sundur ase. Aro cho, maiki la, mota la sneaker te etu sabi de, etu juta te eman khushi paise de, moi etu te. Wow, he. Etu aro etu juta te bishi khushi paise moi. Aro etu khan bi yate ase de. Etu ase de. Aro shopkeeper te etu ase. Acha, de, yate ahibi de, tahan etu shop la kiba toh hali kena nai, tai khan hoile bi apni khan confuse kuribole eku kam nai na. Yate ahi jaise le sob yate pabo de. Acha. Bishi rati hoise, hoile bi eku nohoi. Dimapur te enaka time te hi bhal ase. Shopping to na. Ena time te hi ase. Etia to fish market te jabo. Mota moi jun mas lobole jabole ase. Sabji ki ki khan lobole jabole ase de. Thik ase. Bishi gorom ase to. কিন্তু উইচ্যাটে না হোয়াটসঅ্যাপে আপনারা, বুঝছেন? Moi jun la scooty jaga pungchishe. To yate buhi kena new market te. Aya, etu khan para bishi moi khan ke support kuri ase. Etu khan scooty khan ase de. Moi ke sub jo jai ase etia to. So, etia to jai ase de. Fish market te jai ase etia to. Mas lobole jai ase de etia to de. Acha. Etu ase de, Dimapur te to rati hoisele eman sundor. Dimapur te to na, sam phale hi bhal ase shopping to na. Ki ki hoile bi sam te hi bhal ase. Cho, ase de. Cho, new market pungchishe. Ase. Bizon shida shela. Ha? Bizon shida shela. No da? Bizon, bizon. Jai ase. Ephale para jai ase. Manu bishi komti ase. Aji to. So, ephale para jabole ase. Mas kinibole jai ase. Etu ase. Chili bika laga. Etu mas toh loi kena, sukai kena, rakhi kena khabole ase. Etu kati ase de. Oi, hello, baby. Hello. Moi la mas toh sapha kuri ase. Etu ase. Oi, oi, etu khan eman dangor ase. Etu khan toh kiman ase kg de? 600. 600. Carat. Aru etu toh? 450. 20 rupiya hai. 20 rupiya. Sabi na, eman mas dangor ase. Mas, mas, mas bika laga jaga sabi na. Wow. Tate para eman lamba ase de. Bishi lamba ase. Bazar toh bishi lamba ase. Bishi dangor ase bazar toh. Etu toh dibole ase wholesale. Oh, bahar te pothabo. Oh, jaga kote? Etu Meluri, Meluri. Oh, ba, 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 hoi. Hoi, hoi. Like, share, comment. है, फोटो है, फोटो उठा रहा है, हटो, हटो। फोटो उठा। ये पॉपुलर हो जाएगा, like, share and comment करेगा। मीडिया में, मीडिया में। Etu ase, cho, etu mas toh kati ase, mala mas toh. Ephale side bi ase, ephale side bi ase. 500 laga loise. Mota para payment kuri ase. Hoise, hoise. Etia cabbage lobole ase. Oi, Bhagwan. Oh, kiman para dibo? Kot 30 dibo. 30 dibo. 30 dibo de. Tosia. 30 dibo. Moi toh tai logote loi. 1 kg dibi na? Moi 1 kg loi ase. 50 nai. Yate dal aro etu lobole ase. 1 kg lobo. Malik de toh ase. 1 kg. ase. Etu motor toh 1 kg para 1 kg hua nai toh na. Kiman para dibole ase? Etu hi ase koi ase, sabi toh. Moi etia sosta para dibo koi ase tai. Sosta para dibo koi ase tai para. Moi loi dibo. Adha kg lobo ena bhabna kurise hoile bi tai bi, moi tai ke morom lage. Saman ekta lobo koa toh sabi na. Koi apni la table toh kute ase? Iman loi dise he. Hoile bi moi ghor te puncha piche te moi apni khan ke dikhabo. Ki ki ki. Etu Shillong la banana hudisile 150 koi ase, moi 130 di ase, lobi nadiye. Etu malik. Cho, 130 lobi, 130 lobi. Apni bi biya hoi jabo, ami aji naloile kali to biya hoi jabo to. Etu khabole ase pokora. Etu alu chop ase na etu na? Alu chop, etu pokora, etu to jalebi ase, etu ase, he. Tai para banai ase de, he. Etu chokora para banai ase. He. Etu ase. Malik de etu ase na. Chutney nai? Chutney ase? Etu pokora khabole ase moikhan. Gorom gorom ase. Thanda napai. Gorom gorom hi pai. Kote bi khabo ta. Chutney. Pokora ase, chutney nai. Aru etu bi dibi, alu chop bi dibi. Alu chop. Gorom gorom hi pai de yate to de. Bacha tai duijon la bi loi dise. Aro yate bi eman bhal bhal. Eko nai na, olai lebi na. Eko nai na, YouTube te olai lebi na. Eko nai na. Ha? Saka nadibo. Kile? Dukan ase de. Ela. Dukan ase de. Kunba khan toh nadikha bi koi na, na ase. Ane cha. Ane ase, chao. Ane. Eman metha para khai kena jai ase de. Che. Etu ase, tai, owner toh tai ase de. Ase de. Cha. Tai bi subscribe kuri dibole ase. Subscribe ekta paise aro bi. Aya, yate dukan kura manu khan bishi humble manu khan hi pai ase na. Bishi moi ke bishi support kuri thake na. Mane, etu bi ase. Tai la dukan bi etu ase. Olai le bi eko nai na. Eko nai na. Etu ase. Kobi na, kiba ekta kobi na. Moi ke ki ki kobole ase kobi. Loi jabi na, grapes loi jabi, apple loi jabi, mango loi jabi, mango laga season ase. Oi. Yate fruits cherry ase, sob pai jabo. Next time te ahi kena loi dibo. Aji to budget nai nai na kinibole na. Sabji khan kinibole ahishe moi na. Mota moi jun bi pokora khan, alu chop khan khai kena, etia toh ghor te jabole ase, etia toh. Tate para log kuribo, ghor para de. Aji toh subscribe manu khan bishi paishe, bishi khushi paishe. Thank you de, bhai de. Che, thank you. Okay, good night. Finally, ghor pungchishe de. Cho, etu ase. Pungchishe. Jai. Etu momo duijon laga ani dishe khabi de. Pati te dali kena khabi de. Cho, oho, pati te dali kena khabi na. Pati te dali, pati te dali. Etu toh mas, etu mas toh etu ase, cho, mas etu bi toh chilum te dali. Etu kinishe. Aro etu aji toh olop bi kinishe, cabbage kinishe. Etu bi kinishe, aro etu dal kinishe, aro etu motor, green motor toh kinishe, aro Etu tikha lal moi de etu khai de, etu tikha lal tu na bishi bhal ase de. Etu aro moi la mota la etu loise. Aro etu ekta toh tai la ase. Ekta toh tai la ase, ekta toh ami khan la ase, etu duita loise. Aro etu loise, etu loise, aro etu mari bole ekta loise. Etu bi ase, aro etu bacha tai duijon laga etu kiba loi dise, etu pokora aro etu alu chop. Alu chop aro pokora loi dise, etu bhat nakha ki de, tai jon bi bhok lagi na thakibo, etu karne moi etu kini kena ani dise. Thik ase, to kun para moi la video aji saise, apni khan logote bishi thanks di ase, aro aji ami khan bira time te kun kun para moi ke support kurise, kun kun para moi ke moi la video subscribe kuri dise, apni khan bishi thanks di ase de, aro Isor para apni khan ke bless kuri dibo, aro business kura manu khan para ami ke support kurise, aro moi la channel te subscribe kuri dise, apni khan logote Isor para apni khan laga business te ekdum ki kobo bless kuri kena jabole dibo de, aro rasta khuli dibo de koi kena etu janai di ase. Aro etia moi ke support kura nishina narukhi kena moi ke support kuri kena thakibi de koi kena etu koi di ase. Cho, bye bye. Thank you for watching.